Shalom ras mejuah-juah man kerina Moria kekelengen kami. Jumpa kita ersikap lako si persiapken waktu dirita ras kegeluhenta. Menyongsong pelaksanaan PA Morianta minggu enda, kita butuh semangat yang luar biasa si ibereken Dibata man banta sebagai pemicu semangat kita untuk tetap erberita dan hidup dalam kebenaran firman Tuhan. Senina Moria kerina, uga beritandu, kekelengen kami? Tentu berita mejuah-juah i bas Dibata nari sebagai penyemangat jiwa ragata. Apalagi semangat Paskah tetap membara di dalam hidup kita. Enda kerinana nuduhkensa Moria-Moria hebat, Moria tangguh, Moria menang di dalam Tuhan. Enda menjadi perayakenta arah kesetian ras kiniteken si paguh man Dibata. Kekelengen kami Moria kerina, sope denga ipeseh kami renungen enda, si pindo gegeh tetap man Tuhan, gelah arah pertotonta kita tetap ibereken kengasupen, nggeluh i bas kebenarenNa. Ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, penampatNdu si mbelin jadi penyemangat jiwa raga kami. Paksana me enda kami ersikap lako banci mempersiapkan diri kami, seh ras ngaloken kataNdu, Kesah Si Badia si jadi jaminen i bas kami ngasup ngaloken ras ndalankenca. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin. Senina Moria kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Moriata i bas minggu enda, mari si oge erpalasken kitab Kejadin pasal 30, ayat 1 seh ku bas ayat 13. Ogeken kami ayat enda man banta kerina. Tapi Rahel lalap la lit pupusna. E maka cian atena man kakana. Erkiteken si e nina man Jakup, "Berelah man bangku anak, adi lang mate aku." Merawa ate Jakup man Rahel, janah nina, "Labo aku Dibata, Ia nge si erbahanca kam la mupus." Nina Rahel, "Enda kap suruh-suruhenku Bilha, ras kam medem gelah banci ipupusna anak man bangku. Alu bage banci aku jadi pernanden arah ia." E maka ibereken Rahel me si Bilha man perbulangenna. Jenari ersada kula Jakup ras Bilha, mehuli kula Bilha, e maka ipupusna sekalak anak dilaki man Jakup. Nina Rahel, "Enggo ibenarken Dibata aku, enggo ibegikenNa pertotonku, janah iberekenNa man bangku sada anak dilaki," e maka ibahanna gelar anak e Dan. Mehuli ka kula Bilha, tubuh ka anakna dilaki peduaken. Nina Rahel, "Enggo kupekeri gegehku erbebe ngelawan katangku, janah aku enggo menang," e maka ibahanna gelarna Naftali. Kenca enggo ieteh Lea maka ia enggo ngadi mupus, e maka iberekenna suruh-suruhenna Silpa jadi ndehara Jakup. Kenca bage ipupus Silpa sekalak anak dilaki, nina Lea, "Sangap kal aku," e maka ibahan gelar anak e Gad. E maka nina Lea, "O riahna kuakap, genduari kerina diberu ngatakenca maka aku meriah kuakap." E maka ibahanna gelar anak e Asyer. Enda me kata Dibata si menjadi perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Mejuah-juah Moria kerina, salam tangguh seninaku i bas Tuhan. Berita mejuah-juah, salam keleng ate Dibata menjadi penyejuk jiwa raga kita untuk tetap bisa melangkah dalam lindungan Tuhan, si pakeken katana e jadi gelemen. Sada hal lebe erpalasken kata enda, ibereken tema man banta e me kap, Dibata kap si mpelimiken anak. Moria kekelengen kami i bas Tuhan. Salam mejuah-juah Moria. Tentu i bas kita ngerana kerna anak, apai pe kita adi kataken enggo erjabu, mesikel kal kita lit ibereken Tuhan anak ku tengah jabuta. Tapi pada kenyataanna, i bas buena genduari kita selaku Moria GBKP, erbage-bage kal cibalta. Lit deba merih kal anakna, lit deba mesera kal jumpa tuah, lit deba sada ngenca, lit deba sada pe lang, lit deba si enggo lit e ka pe lawes nadingken arah kematen ras si debanna. Romantika perjalanan kehidupan kita sebagai Moria. Melala kal pahit manis kehidupan yang sudah kita jalani. Bahkan Moria-Moria muda, pejuang-pejuang garis dua nina kin genduari, yang tetap tekun dan setia berharap di dalam doa dan pengharapan, termasuk i bas kiniteken, guna ngaloken tuah tah pe anak e menjadi perayaken kal, sebab ngkuhi keriahen i bas kerina kegeluhenta. Tapi Moria kekelengen kami, kata enda tentuna labo hanya man kalak si langa lit pupusna ntah tuahna. Tapi kata enda bermakna luas, uga kita hadir bereken sada kekuaten man kalak si langa lit pupusna. Uga kita tetap enda setia di dalam iman pengharapan kepada Tuhan, agar kita paham tentang kehidupan si iberekenNa man banta, seh maka langa iberekenNa tuah ku tengah-tengah jabuta. Tapi apapun itu, Moria, semua yang terjadi dalam kehidupan kita, itu adalah otoritas Allah yang berkehendak. Gelahna ula kari kita kecewa ndalani geluh enda. Sebab kesangapen geluh bas doni enda labo erkiteken jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu kita. Kesangapenta nggeluh, senina Moriaku, langa gia lit tuah tah pe anak bereken Tuhan. Kesangapenta nggeluh adalah ketika kita tidak berpaling dengan iman yang kita miliki kepada Tuhan. Dalam kekurangan kita dibandingken ras kalak si deban, la pernah kita menyalahkan Tuhan, la pernah kita monce kinitekenta, em kesangapenta si cukup berharga di mata Tuhan. E maka terdauhen i bas perikopta enda, si menjadi bahan PA Morianta, kita akan melihat dua kisah. E maka pen kisah Rahel dan Jakup, ras kisah Lea ras Jakup, uga enda keluarga enda iperhadapkan dingen memiliki satu ambisi pribadi, si kin enda ambisi enda ilakokenna dengan cara mereka. Adi sipepayo erpalasken bahanta enda, senina Moriaku, Kejadian pasal 30 ayat 1 seh ayat 8, enda nuriken kerna keinginan Rahel, kerna anak si iturikenna man Jakup. Jadi keinginanna enda iturikenna man perbulangenna itu sangat pas sekali alamatnya. Tapi kai reaksi perbulangen? "Labo aku Dibata," nina. Teridah i jenda kai si kataken Jakup bahwa semua itu di bawah kendali Tuhan. Tapi bimbingen si ibereken perbulangen ku ndeharana Rahel, la begiken Rahel cakap Jakup. E maka untuk mencapai keinginanna, kai kapndu si lakokenna? Keinginan pribadina e me kap ndilo Bilha sebagai suruh-suruhen daripada Rahel, iberekenna man perbulangenna gelah seh kai si isura-surakenna. Singkat cerita, kekelengen kami Moria, adi sioge kari enda, seh kai si isura-surakenna, lit anak bagi si iarapkenna, seh maka timbul sada pemahamen, "Mekuah ate Dibata aku, ibegiken Dibata pertotonku, ibenarken Dibata kai si kusuraken." E ayat 1 seh ku bas ayat 8. E maka ayat 9 seh ku bas ayat 13, bagaimana lagi Lea? Lea enda tentu tidak mau ketinggalan melihat kai si enggo terjadi man kiduana Rahel, amin pe duana ersenina. Tapi dia juga mencari jalan untuk memuaskan keinginannya. Dilona ka si Silpa juak-juak Lea, gelah ilakokenna ka bagi si ilakoken Rahel man Jakup. Janah hasilna lit ka anak ipupusna. Kerina anak si ipupus juak-juakna enda ndai adalah datangnya dari keinginan secara pribadi, labo iperintahken Dibata, tapi keinginan. Keinginan si ilakokenna e erkiteken faktor kecemburuan. Kecemburuan ngenen Lea enggo lit anakna, sementara Rahel tidak memiliki keturunan, tapi dia mencari jalan gelah kai si isura-surakenna seh. Jadi arah bahan perikopta enda, kita banci belajar. Semua yang terjadi dalam kehidupan kita Ada rencana Tuhan si la sieteh. Ada kehendak Tuhan dalam diri kita, baik si nterem anakndu, si sada ngenca, bahkan si la lit pupusna. Kerina enda lit rencana Tuhan dalam diri kita. Tapi adi si lebei rencana Dibata e, dengan segala cara kita melakukan apa yang menjadi keinginan kita. Apalagi kapndu faktor guna nehi sura-sura e dari kecemburuan, cian ras si debanna. Banci saja manusia gelap mata, menghalalkan segala cara guna ndatken kai si menjadi ambisi pribadina. Terbukti teridah enda antara Lea ras Rahel, kai si ilakokenna. Lea enggo jumpa tuah, tapi erkiteken idahna ka Rahel bage ikutkenna ka la mau ketadingen dengan apa yang terjadi dalam keluarga Jakup enda. Jadi kekelengen kami, dari cerita ini, kita bisa menyikapi kehidupan yang sesungguhnya. Adi sioge perjalanan kehidupan bangsa enda kari dari cikal bakal kehidupan Jakup menjadi Israel Raya, uga akapndu kari turi-turin enda si maba jerona kacau balau teridah i je kerinana. Adi siikuti cerita daripada pemberitaan Alkitab, ini baru dari kitab Kejadian. Jadi enda kerina nuduhkensa, ketika manusia berkenan menjadikan apa yang dia mau di dalam dirinya, langa tentu e maba kemalemen ate. Tapi di dalam diri kita, si erbahanca kita la nyaman dengan kondisi kita, kita datang kepada Tuhan meminta pertolongan, Tuhan berkenan hadir untuk maba kemalemen ate man banta. Sampai kapan, Pendeta, nindu? Sampai saatnya Tuhan berkenan. Lit nge sura-sura Dibata makana la kerina kita ibanna mupus. Lit rencana Tuhan yang harus dihadirkan dalam proyek yang Dia sampaikan di keluarga kita. Ula jului Dibata. Tapi dalam hal ini, labo kemalemen ate ras keriahen doni maka kita tutus ersembah man Dibata. La gia lit pupusta adi kinitekenta tetap paguh. Itu yang Tuhan perhitungkan dalam diri kita. Nterem gia anakta dehndu, arah anak e kam melala timbul dosa kita lakukan. Apa artinya yang kita miliki kalau kita tidak memiliki pengharapan kepada Tuhan? Contohna, pada era ini banyak orang kecewa tentang perbuatan anaknya. Padahal e jadi perayakenta. Tapi enggo lit anak i tengah jabu melala orang tua sakit gara-gara ngukuri anak. Tapi e kerinana tentuna apapun yang terjadi, selagi hidup kita mengenal Tuhan, baik lit tuah ntah pe anak ntah la lit, izinkan Tuhan berkenan untuk bisa memberikan hikmat kepada kita, memahami rancangan yang bisa kita terima dengan iman dan kita jalankan sebagai kekuatan iman guna silakoken i bas kegeluhenta. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta, lit dua si menjadi diskusinta arah studi kasus enda, ogeken kami. Studi kasusna lanai ogeken kami saja penungkunenna si menjadi diskusi, lit telu labo dua ya, si pemena ogeken kami. Uga akapndu perasaan Moria si langa dat pupus man kalak si nungkun kecibalna? Perasaan Moria si langa dat pupus e, kalau kita memiliki hati, pasti merhat kal nge lit pupusna. Tapi adina lalap enda rikutken studi kasus ndai, sibereken lalap bahkan punishment ntah pe sihakimi ka deba. Tempa-tempa kita siakap si jagona erkiteken lit bas kita, lit anak dilaki, lit anak diberu, terkadang perkataan kita melukai perasaannya. Perasaan diberu si langa dat pupus enda pe seh kal nge sensitifna situhuna ia. Tapi ciremina sebab kai? Bicara kai pe silakoken jelma erkiteken keinginenna memiliki anak, enggo medalinina kerina. Saja ngenca langa nina Tuhan, langa alokenna. Tentuna i jenda harusna kita jangan terlalu menghakimi ataupun memberikan satu arahan si erbanca ia tersinggung, ula min bage me bage, tapi kita harus memperhatikan dan memperkirakan perukuren diberu si langa mupus enda ndai. Si nomor dua, engkai maka la ituriken Moria e masalahna man si nterem? Bereken alasenndu. Sebab Moria enda enggo me idahna uga kecibalta Moria e. Turiken pe la lit solusina, Tapi jadi bahan gosip ku si deban lit bage ia terkadang. Jadi takut Moria itu memberikan curahan hatinya kepada sesama teman-temanna e erkiteken la terteki mungkin. Si peduaken, labo erkiteken la kita terteki, mungkin dia menganggap di dalam diri kita tidak ada solusi, tapi dia menganggap hanya di dalam Tuhan ada solusi. E maka la ku ja pe iturikenna, hanya kepada Tuhan. Si peteluken, arah cerita Moria enda ndai, bicara kita selaku keluarga, termasuk teman meriah ntah pe perpulungen, uga nge si pantasna sikataken nandangi Moria si langa dat pupus enda. Erpalasken bahanta enda, bagi kata Jakup ndai, yang membuat kita mendapatkan apa yang kita inginkan dan memberikan yang terbaik bagi kita adalah labo usaha manusia, tapi karena Tuhan berkenan memberikan kepada kita. E maka bagi Jakup ndai katakenna man Rahel, "Labo aku Dibata, tapi si erbahanca e kerina Dibata nge terjadi bas dirindu." Kita pe bagelah. Kita tetap menggiring dia untuk tetap bertumbuh di dalam iman dan mengerti kehendak Tuhan. Sebab adina metunggu ngakap Dibata kita ngaloken tuah arah perjabunta, cara Dibata akan mengajar kita menerima anugerah si mbelin e. Sibabailah ia tetap teguh di dalam iman. Jangan bosan, jangan menyerah. Karena segala seruan kita kepada Tuhan, ada jawaban yang bisa kita terima dari jawaban Tuhan di dalam hidup kita. Arah ja e sialoken, arah kiniteken si tetap sibereken man Dibata. Bagem kata enda si banci bereken kami, mari siperlengkapi Moria kerina, kita saling siajar-ajaren gelah lengkap kata Dibata enda, sialoken ras sipakeken. Ertoto kita. Bapa kami si mada kegeluhen kami, KataNdu enggo enda iorati kami, melala denga kekurangenna Tuhan, sampati kami menyempurnakan bersama teman kami Moria. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin.